Ҫулсем иртсен те ачалӑх тӗнчипе пурӑнать вӑл, вӗсем валлиех тӑрӑшать. Сӑмах пултаруллӑ актер тата режиссер, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Надежда Алферова пирки. Паян культура ӗҫченӗсен кунӗнче вӑл 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Надежда Алферова мӗн пӗчӗкрен театр пурнӑҫне туйса ҫитӗннӗ. Ашшӗпе амӑшӗ сцена ӑстисем пулнӑран ачалӑхне те вӑл кулиса хыҫӗнче ирттернӗ. Ҫакӑ ӑна малтан артист ӗҫӗпе паллашма, унтан алла илме пулӑшнӑ. Надежда Валентиновна кашни ҫамрӑк куракана тыткӑнлама пӗлет, унра асамлӑ вӑй хуҫаланать тейӗн. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл 500 ытла роль калӑпланӑ, 120 ытла спектакле хутшӑннӑ. Унӑн пултарулӑхӗ тепӗр чухне пӗчӗккисене кӑна мар, аслисене те тӗлӗнтерет. Кунта килтӗмӗр пӗрремӗш хут. Пире питӗ килӗшрӗ. Ачасене спектакль курма питӗ хавас, килӗшет. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килетпӗр. Надежда Алферова ӑста режиссер та. 5 ҫула яхӑн ӗнтӗ вӑл ҫӳллӗ пуканесен «Надежда» театрӗнче ӳнер ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн паха та пуян пӗлӗвне ҫамрӑк артистсемпе пайлать. Вӑл питӗ лайӑх ӑнлантарса парать, кӑтартать вӗҫ мӗн тумаллине. Ӑҫта тӑмалла, ӑҫта ташламалла, мӗнле ташламалла. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Ачасем те садикра пулнӑ чух питӗ юратаҫҫӗ ӑна, пурте уже пӗлеҫҫӗ ӑна, яланах чӗнеҫҫӗ ӑна. Юратнӑ ӗҫре чун киленӗҫне тупма пултарнӑ Надежда Валентиновна паян та сцена ҫинчи пурнӑҫпах кун кунлать. Малашне те ачасене асамлӑхпа савӑнӑҫ тӗнчине, юмаха илсе ҫитерес тесе ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов.